የጀመርነውን እናባዛ፣ አዳዲስ በየአካባቢያችን ንጥር እንጀምር። በአርሶ አደሩ አርብቶ አደሩ ኑሮ ይገለጥ ለውጡ። አርሶ አደር ቡና ሽጦ ሀብታም ከሆነ አርብቶ አደር ወተት ሽጦ የተሻለ ኑሮ ካለው ላይፉን መቀየር እናረጋግጠው። ግብርናችን የአርሶ አደሮቻችን ሕይወት የቀየረ ከመብላት ያለፈ ለክፉ ቀን ከማቆየት ያለፈ ገበያ የሚያረጋጋ ከገበያ አልፎ ደግሞ ወደ ውጭ ወጥቶ ተጨማሪ ሀብት የሚያመጣ እናድርገው። ኢትዮጵያ ፍዲርሴ ውቃማ ፊያንቱማኑ መታኦላንሴ ቡልቺንሳ ጋሪቲፍ ገኦምሳ ፎየሴ ይመለቀጀራ ኢዳሚንዳቴሲሴ hirse dargaggoof dubartii hojiidhaan dabalee mul'ata biyyatti ol ka'iinsa biyyaa yoo maafne abjuutti milkiin badhaadhinaa ol bahee mummeetti Itoophiyaa taasisu adda duree Afrikaa dinagdee fooyyessuu injifachuuf morkaa wabii biyyoolessaa guddina sadarkaa tumsiin badhaadhinaa filannoon si harkaa fakkeenyummaa Itoophiyaa cimsaa tarsiimoo ida'amuun biyyoo ficheessisaa galmee garee keenya dhaamsaa waliif labsaa milkii injifannoo xomboora qabsiisaa.